Asociación SER chayachimun willakuykunata. Warmimanta warmiman. Kunan rimarisun llaqtanchikpa, llapanchikpa derechunchikmanta. Rimaykullayki tayta Mauro, allinllachu? Llakisqallañachus kachkanki? Chaskiykullayki doña Manuela, manam allinmi kachkani, yuyaymanallam yuyaymanachkarqani. Qayna punchawmi uyariruni iskay runakunata dirichukunamanta rimaqta. Sapanchikpa dirichunchik hinas llapanchikpa dirichunchik kan. Chayta mana allintachu yachaykuruni. Arí, tayta Mauro, imaynam sapa dirichuyuq kanchik, chaynam comunidad campesina nisqa utaq pueblos indígenas nisqanrayku kuskantin dirichuyuq kanchik. Imaynam yaku rayminchik hina, chaypi tusuqkunawan tusuyninchik, runa siminchikta rimasqanchik puesto de salud risqanchikpi. Llaqtanchikpa willakuyninkunata willakuptinchik, pachakuyninchik, chaykunam identidad cultural nisqa dirichunchik. Yaw, chayqa identidad cultural nisqan dirichunchikmi. Chayqa huknin kaq derechos colectivos nisqanpa dirichunchikmi. Arí, tayta Mauro, kachkantaqmi dirichukuna allpanchikman, chaynallataq pachamamanchikman. Derecho colectivo nisqanmi. Imaynam dirichunchik tarpunanchikpaq? Pachamama kawsay quwaqninchik, wayra quwaqninchik, yakunchikman, mayunchikkunaman, quchanchikkunaman. Sachanchikkunam harkawanchik sasachakuykunapi. Kachkantaqmi apunchikkunamanpas mayman pagapukuna apasqanchik. Chaynam tayta Mauro, chaykunapas derechos colectivos nisqanmi. Hukpas kanmi, imaynam consulta previa nisqan. Qhawariy, Bambas Apurímac llaqtapi imataq kachkan. Chay empresa minera nisqanwan sasachakuykunapi kachkanku, Pachamamanchiktaq waqachisqanmanta. Chaykuna mana kananpaqmi Estado puntata tapuwananchik, manaraq minería nisqan llamkaykunata qallarichkaptin. Ima? Chaykunapas ñuqanchikpa derechunchikkunachu? Awriki tayta Mauro, chay ruwaykunaqa llaqtanchikkunata allinpaq mana allinpaqmi apaykunman, Apurímac suyupi hina. Kaykuna hinam kachkantaq huk derechukuna llaqtanchikpa kaqkuna. Chaykunatam derechos colectivos nispa ninchik, don Mauro. Ah, allinmi mama Manuela. Kunanqa yachasqanchikman hina kasuchisunchik, chaninchachisun chay derechunchikkunata comunero, comunera llaqtanchikpi kasqanchikrayku. Awriki tayta Mauro, kay derechukunaqa riqsisqañam kachkan Convenio 169 de la OIT nisqanpi. Chaymanta kay Perú suyunchikpi hatun kamachikuykunapipas. Qhawariy mama Manuela, mayraqchá yachananchik kakun. Yachachiykuna kaptinqa willamuwanki mana hipaspay rinaypaq. Arí, tayta Mauro, huk punchawñayá rimallasun, achka yachaykunaraqmi riqsinanchik kachkan, warmikuna qarikuna ayllunchikpi. Risaq, risaq, maypiñachá wakachaypas. Ratukama, tayta Mauro. Arí, mama Manuela, riñayá, ratukamayá, allinllayá kanki. Warmikuna, allpanchikman, pachamamanchikman derechuyuq. Kay willakuymi Asociación Servicios Educativos Rurales SER nisqa. PAN para el Mundo nisqanpa yanapayninwan.